Accha, juju patturu turu bekkunore, Changma Times-ottun. Te mui loge agong Surjodon Chakma. Te ecche aro toma idu ekko nuo video loi ecchong mui. Te ecche ei video bo hoito bekkune hobor pei no paro hitte ecchong mui. Ecche olode ei video bo ejenar karonan olode Bhantettun amar je Nondopol Bhanter sijjo age, Donojigit Bhante. Tattun ami hoyekkani hoda parjar guribong. Specially hoito bekkune hobor pei no paron, ikkunu Komlanogor elakat aro ekkan Bono Bihar obatte jar. Branch ai, seno bela iben tumi hobor pei no paro, iben olode Aruti Nogoro idu, jen nahi college-ano mujungendi gurinei ekkan sakkon baganot ekkan dol gurinei mondir hiyong tulor, senotte se udije Bhanter tarar hi honde monor ei mondiran tulonar udijjogan hi mane seno bela hiju parjar guribong. Angmulim Bhante, doye gurinei ekkena jahate public-kune aro ekkena tore gome dale sin porijoy iye sinon para, tor sin porijoy ekka guri badi guri dibeni please Bhante. Oi de, thik age. Mui bego age Buddhore, Dhormore, Songhore ju janinei mada guri ragong. Te tui soho jidukkun poran bolla agon bekkunor suk mongol kamona gorong. Te iyen olode mor porisoy olode mui Nondopol Bhante sijjo, iyen thik age. Tar por iyen olode mondirbot apatoto mui dangor bo agongi. Accha. Hamani ami start gocchei. Te ar Nondopol Bhanter Saga Bihar. Iyen mane nuo ai. Mizoramor moddhe iyen nuo guri udir. Te iyen olode sidikke guri ekhono porjonto manuchchun idu jana no ijebe. Accha. Te siyen sidikke ai. Accha, Bhante, ikko hobor patte sebonge olode, ei mondiran je ami do hobor pei ikkunu manuchchunor hoyekkani ojana age hoito ba ekkena manuchchunor ekka mindset-ot social media-t hone hoyekkani lekkonde. Mui dekkong, mane ikkunu do tui already ekkan hi honde hiyong mane banebatte je Rajmondol sugot baneyocchoi. Te ekku aro todatte idu aro ekkan hiyong bananagan mane senor mane hi karon age? Iyen ekka hobor patte sebong. O, siyeno karonan olode Rajmondol suk do siyen ekkan bana babona kendro otte gora oyeni. Te ui sidu poille ami start gocche ijebe bor Bhantere nije nije, jehetu sini je bhikkhu songhor onumodon lage, sette Bhantere neja pojje. Te Bhante ekkan onubhob gocche de olode idu Mizoram do bego age Bono Biharottun te ecche. Ebong Bono Biharor Bono Bhante poredi te ye age. Te senotte Bhante ene hoyede, idu do bohut polla eleyo duris ekkan poribesh je noi. Manuchchun doi lamba guri alochona guribar, manuchchunore bujibar so ekkan somoy noi. Te se somoyan duri rabatte sen, iye sele amar ekkan jaga lage. Ekkan poribeshan lagede ai. Te Rajmondol suk do durot. Te se durot, se durot manuchchun jei no paron. Sidu pani hosto, gari gora pot, mane se durot, se durot potgat harap. Te idu ole ekka gom oi, manuchchun ette hai oi. Emniteyo mane Bhantette ekka subide oi. Idu thelegi ai. Te siyen jekke Bhante te prokash gocche ekkena amare ingirangre hoyede ai. Te siyen jekke te hoye ami buji jeyegoi, obossoi Bhante jekke embakko geni Bhante te siyen ekkan onubhob gorer. Mane hi hoide idu Changmagunotte bohut upokar obo. Te judi siyen ekkan idu iye oide oi tar. Te siyen uddiccho guri ami iyen start gorilonge ai. Iyen olode bihar, iyen kutir noi. Kutir noi. Tobe siyen olode babona kendro, Rajmondol suk. Accha. Karon sidu do endikke biharo dokke harjokorom guriyo no paribong. Karon sidu niribili guri tha pore. Iyen olode idu sekke bhikkhu songhoi thebak. Te iyen honodin mane sara guri no thebo, iyen hintu nischit, Nondopol Bhante biharani jidu jidu age, dejot ok ba India-t ok, mane ta biharani je sijjo mondoli than, ebong jadi jadi development oi. Mane jara jara ta dayok agon tara hobor pebak. Accha. Sidikke ai de. Okay, thik age Bhante. Te ikkunu ei mondiran homole start, tulonagan mane construction je ikkunu madi haba or, iyen homolettun dhuri start oye, te ikkunu huddur song mane sara oye, seno bele aro public-or support, mane adamme support, mane henokkuri por ba hottoman dorkar age, iyeno bele ekka hobor patte sebong. Iyen olode jagagan hinnede do borsabo bidire, ek ijebe jagagan do ene bade ekjone dan guri no paron, hine oye. Hine oyede 1 hectare jagayo noi, 15 lakh tenga di hine oye. Te ki siyot ham suru gojjong de mui, sombhoboto iyot construction-o ham solette borsa baccho sej oye te. Besa diri hoda noi de ai de. Okay. Te sombhoboto borsa baccho sej oyede 17 tarik, ami ecchede 18 tarik. Se hoite ham soler. Te ekhono porjonto manuchchun do hobor no pan, muiyo manuchchun hom sinong, tarayo more hom sinon. Te bor bhantegun ole sinon de ai. Te hintu hamani motamoti jiyeni guri dibe ekko manuj agon sigun doi ai. Ek dagi do prai ini lakh lakh tenga je dedon. Jagaganot hoite ei hamani gotte, hintu khubi hom. Te tenga poije je poriman amar proyojon, se poriman ekhono porjonto ami se dur je guri no parir, se dur no pette ai. Te hamani sette prai degor incomplete age. Amar madi habananot ekhono porjonto prai lakh der lakh tenga lage. Te bujon salan jiyot bhantegune hamakkai lage siyong habore. Te siyeno ekhono porjonto bana iye tunigun hubi hubi toye. Soromon sala bagi age. Te bor bhante ghor, Buddho hat, aro bhikkhu abas, ekkan bihar do haje sini bekkani lage. Te sini motamoti bekkani incomplete age, te sinitte mui manuchunore janibar sange ei maddhome. Idu do gabujje joda dol, gaburi joda dol agon, mile morot. Te tarayo judi mane siyen ekkena jidu jidu hobor pan, judi ekkena mane bol di paron. Ba se bepare tara adame adame poramorso guri gurai ba hamot ole ettok ba tenga pujedi ole bol didok. Mane ekkan prochar goranayo je hom noi do. Manjore jani dena ai. Oi de, oi de. Te sik guri judi bol don de oi, mane bhante do January bot ebode 16 tarik. Okay. Se bidire amar ei hamani bekkani complete gora porer. Karon ekkan nuo bihar siyen jara banan tara hobor pan. Mane hoddur ekkan kothin ham ai de. Te senotte siyen obossoi to maddhome mui bekkuno idu hujuli ragem be hobor ole dottok ki ekkena. Mane je jidur pare bol dibak Changma ijebe. Te iyen mane por no babine ek dagi do manje honne bele siyen bhante ham. Mui do gai gai hono Buddhist noi. Oi de. Honi? Oi de. Buddhist do tuiyo muiyo. Bekkunor se responsibility age do. Oi de, oi de. Te bana mo ham guri no tene, ei CADC jekkani bihar age, jikko manuj agon, bek Changmagunor de. Oi de. Jagan jemne ami malik, temne de biharaniyo ami malik do. Oi de. Jikko bhante agon, bekkunor ene de ekka responsibility age. Aje siyot bekkun mane sikke guri judi ami bujine buji egei jedi oi, mui mone gorong jini incomplete age, sini je complete guri paribo. Accha, thik age bhante. Te mui arekkan hobor pebatte sem olode, jahatte iyen ole public-or, mui mone gorong jiddur pacchon do muiyo as a Buddhist. Muiyo amar Changmaguno je Buddhist ami hobor pei prai. Te ekkunu olode ekkan manuchunor je mindset age ekkan, olode hi, ami idu mondir do obedor oi jar mondir. Te hi honde idu public-e honde olode edokkani mondir ami hare donation dibong bej. Hare mane haindi hon mondiran tule tulede ami sombol dibong. Te ole aro holonde mondir tulle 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 haje bile gaj baj hoite bek mane dongso oise do. Senok gurinei mane manuchunor ekkan mindset comment goron. Judi Buddhist ekkan bile mondir bile ekkan uder hole malen. Te seno belai tui hi hobatte sebe public-unore bhante? Siyenor bepare olode do ekka manuchunor bujona dristibhongiyan ekkena bej kom age hinette se hodan udi. Se bepare mui gome dale bujei dibar sele hombe olode. Jehetu mondir tulile do jeguno jone onek manje honde bele istukko mondir hi gore. Te mondir tulile manuchun bak bak on. Ikko guri dibabotte guri mane tara idu ekkan duri proshno jagede ai. Te mui siyen hombe ole hitte, accha mondir jakko ole siyen do hono omongol obar hono karon nei. Adi. Duri je ekkan school ekkan important jinis. School do bari jalloi. Jemon hospital bari jar, doctor mattor bari iye mattor bari jadon. Jemon ikkine village-uno hinede prai sigon sigon guri bag oi jeye de noi na. Sob kisu bag age. Te haje amar mone ole village bane mane mondir ong na. Siyen te ekkan school-e jemne mane iye omongol no gore, mondir bo yo do omongol no guribo. Siyen olode ui amar Changmaunor moddhe ekkan iye de ai. Duri bujonattun iye thai de ai, uno thai de ai. Te siyot olode tara honne mane eto mondir hi gore, mane eto mondir mane ei se hundi tenga poije dibo, hintu siyen do noi. Mane mondir jakko odok, ar jekke guri school-aniye manjore lega sigar, mondiruniyo dhormoan manjore mane sigebo, bhante soromon thebak. Okay. Te siyen judi manuchune bujile, obossoi mondir udile siyen amatte, siyen ama sompotti. Ekko mondir udok, ekko bhante thok. Te mondir ekko barile siyen honodin mane je humongol noi, mongol jinis, siyen gom jinis. Te siyen olode sidikken. Ar olode ek dagi manje hodonne duri, mane manuchun bak bak on. Te bana hi song teyanot ekko guri mondir thele tui mone goroj bek manuchun ekko mondirot ebak. Siyen do impossible, no ebak. Te haje ja jagat te je hai hai san, jar subide te san, ja dokke guri te committee mane banebar san, ja mondir te sajebar san, honi noi? Haje sini bekkani bagoji ekko family je adamot hukko family agon, honi? Jemon ekke ei council-o moddhe hoibe constituency agon, te bekkani bak bak oye, haje mondirbo hi bana ekko loi thebong na. Obossoi siyeno amar buja puribo. Accha, siyen ai de. Bhante gome dale bujei dilo, huji olong Bhante. Te ikkunu aro ekkan hobor patte sem olode jahate ei mondiran tulor tui, iyot do onek tenga poje gecche guri lage. Ekkan mondir tulle ekko dibe tenga loi no oi. Te ikkunu ibettun tenga poje hottoman problem face goror. Te se barayo tenga poje hoda bad gurineyo. Mane ei mondiran tulle hodokkani problem face goror. Bej gurinei hon jinissanot problem face goror. Te tui sini hinguri mane iye tackle goror mane hi honde? Sini hinguri overcome or mane sen ekka guri hobor patte sem Bhante. Idu hamani gotte do onek problem ami face guri peri. Prothomotto olode idu manuchun ekkena dori dhormo dik dige ami hom juri agi, hom buji. Te committee banei dileyo committee je somosto hamani age tarayo hoito sini dole dale guri no paron. Mane dori se dik dige unu. Te tenga poije bepare do ama Changmane to hobor paj. Onyo onyo digedi do crore tenga horoj gotte hono problem noi. Hintu mondirotte olode 10 tenga dile do hobalot baje baje bor magi magi don de. Oi ni noi? Te haje senne somajot je ham gurir, tenga poije hingiri tulir, ottanto kothin. Ekkan mane hub mane hosto bitto guri ami tenga poije manjottun hoi buli mane hamani guri perai de. Siyan do mane hi hoide sangadik kothin guri guri tenga poije beparan e sidikke de ai. Accha. Ekku ekka guri hobor patte sembe olode Bhante, amar public-or arekkan olode ojana age, hoito muiyo buji no parongor, nije muiyo buji no parong. Amar je bono bhikkhu agon, te aro idu parbotto bhikkhu agon, te idu aro songho agon Bhante o. Te iyenor mane ei Buddho gun do haje ami ekko sudduro hoi, bekkun ekko same Buddhist. Te iyenor mane difference hi age Bhante? Dijono mane bono bhikkhu aro parbotto bhikkhu moddhe hi difference age? Siyan olode Bono Bihar, Parbotto Biharo bepare ninei siyan do ekkan boro dhoronor issue oi dariye Changma somajot. Siyeni do ama bohut age suru oye siyen. Mane Changma-une no bujonar karone ai. Te bhante do bekkun bhante ek dagi jiyen hon siyeno right age. Te bhante do bhante bekkun bhante. Hintu iyen buja poribo de Changma do ami bekkun Changma. Hintu asole bekkun Changma dong na. Mane hi hoide dokkani jemne alada temni te amar je mon manosigo alada age. Hintu je do Changma di, porichoy di. Te amar moddheyo bhante moddhe je do bekkun bhante, obossoi bhante uno khetre mui se soritro bepare hoda no hom. Obossoi mane se main iyan bangi dim be olode, ek olode jini ama idu Buddho Bihar ijebe sini, sini olode ui bohut age jekke Halindi Rani Buddhist oye, Changma unore Buddhist goreye, sokke do Changmagun Halindi Rani mujungot no teleyo, bele sunyon de Halindi Rani Buddhist oye. Se karone tara Buddhism-an mani jeyondoi. Te se por por je bhante un ecchon hono Changmattun bhante no elak. Mog bhante elak, Borgo bhante elak. Haje Changmagun Buddhist ijebe bhante do lagibo. Te sekke olode tara ekkan jinis, ui Buddhist un hine je Buddhore sinon ba Buddho nangan siyot thai para ekkan Buddho Bihar ijebe likkon tara. Siyen olode Burma branch ecche de, Burmattun. Te ikke jiyen Bono Bihar oye, ini hintu mane ijebe Changma branch o puribo. Orthat Changma jattottun oye de. Ini Bono Bhante dagi tara Buddho dhormoan study guri gurai ba bhante meditation maddhome Buddho dhormoan study guri gurai. Te siyede mane Buddho dhormoan mane ami je bhul guri paler idikke guri no hon, idikke ole gom oi. Te ui Bono Bhantere jaror oye ene sekke mane bono soromon hodak soromon thakke, bhante hone bhante hoyon. Te siyeni tara jekke bihar baneyon, te tarar siyeni Bono Bihar nang oye. Sidikke di ai se mane main goran. Ui ek dagi no bujine, tara hoito siyot ekkan mane confusion-ot mane puri jandoi. Asole jinissan siyen hono hissu sidikke obar olomotte obar hono karon nei. Jehetu hinede je dhormoan judi bujile malen siyot hono siyani bitorko no thai. Ui no bujine sini udede ai nana babotte. Te je jiyot gom pai, jinissan olode buja puribo de, Bono Biharot jadok, Parbotto Biharot jadok. Orthat ekkan mane public-unore sadinota de puribo, freedom. Freedom hare hoi? Jemon tui je hospital-anot jeinei je tor rukkan gom obo, tui onubhob goroj, tui siyot joj. Tore hono jone mana guribar odhikar nei. Tui je bajaranot jeinei je tor jinissan pebegoi, tor jebar siyot odhikar age. Onno dogandariye tore hi hoi paribo, tui siyot no jej. Siyen do mane se jibe hinibo siber se odhikaran age, tar se freedom-an age. Te senotte jemon ami school-odu, idu school tene songte hitte ecche bele Aizawl bhorti guri de jalloi. Bele Shillong, bele Guwahati hitte bhorti guri de jalloi. Obossoi inede tarar jiyot lega pora sigine ta pubo bala obo te deger bobissottan. Te siyot delloi, siyen do tar odhikar age. Te dhormano sedokke mane thela thelle mejamejje no gurine hone hoddur sige pare. Te manuchchune judi siyot jeinei ekkan gom sikka pan ba ekkan poribessan gom lage, ekkan manuchchunor monano judi poribortonan sukkan judi ejede oi, tara siyot jebak, siyen tara bepar, tara siyen sadin age. Amiyo do hono tarare bule bule no anilloi. Arekjone judi bule bule jaide oi, siyen do ta, siyen hono dhormo no obo. Jemon onyo onyo dhormot, mui do nang duri no hom, onyo onyo dhormot do tara tenga puje dinei hombol di iye nana ekkan bule sule nejan. Te ama Buddho dhormot do ami Bono Biharot hoi no paribak do. Bono Biharot ele bele ami tarare ghor tuli dilloi, hombol bhag guri dilloi, tenga dilloi, siyani guri no buler do, oi ni? Haje siyan mui hujuli gurim goda somajjore, siyan sidikke bitorkot no jeinei bujibar chesta gorana. Accha, Buddho thik age dhormo. Bhante. Te arekkan olode mui hobor patte semme Bhante. Te ami ikkunu hobor pede olode amar Changmagun do jot dan dokkine onek goron Buddho dhormogan. Bej gurinei iya idi onek dega jar ebong do hi honde helicopter hinibatte pojjonto tenga donation gocchon. Te ikkunu emon se jidukko koror koror tenga donation gurineyo se mondirani lugi jeyegoi ikkunu. Te thik senok gurinei manuchunor ikkunu hi honde, specially Chakma Autonomous District Council-o jidukko public agon, tarar moddhe ikkunu ei Bono Bihar ba mondir tulona iyenor ektal mane bichchechan tole humi jeyegoi. Yagedi mui jiddur hobor pang, jokkene iye hobor pang mui, tokke onek Buddho dhormo mondir uder hole lakh lakh tenga, koror koror tenga donation goron. Ikko hom goronde karonan olode moddedi hoyekkani mondir je udibar elo, lakh lakh koror koror tenga udi adayo, se te mondirani lugi jeyegoi. Te Bhante thik senok gurinei ikkunu public-uneyo mane ekkan monot agede olode hi, hono ei mondiran ar ekkan nuo mondir, jigun ekkan nuo mondir udile malen seno hi lugi jebogoi nahi, senok gurinei. Senor ekkan monor iye age, oni Bhante? Te senor mane ikkunu idu sagor do mondir oye, senok guri lugi jeyegoi Bhante. Te ikkunu jeben hoyekkani, jeben Hujimono Bihar age, Nirban Suk age, te aro Bono Bihar age, oni? Te hoyekkani jinis dok ecche gurinei jeben Nirban Sukkan. Sen do bile na bile iye honde manje do onek koror koror tenga donation don, hintu ikkunu mane ekkena iye tole puri oi jeyegoi Bhante, oni? Te tui oi ikkunu tarare hi hobatte sebe je tarar ettoman ekkan mono hada iye hi honde gottonat ekko hada agede dokke gurinei je mono ekkan hi honde bicches nei no jeye gurinei je age ikkunu Bhante. Tui tarare hi hobatte sebe? Seno bepare hoda hole mui bego age jara bhante dangor bhante agon, mui tarattun se bepare hoda hobar agedi homa sang, judi mor bul oi. Te public-kunore hombe olode jara amar dayok dayika agon. Judi mor hodanor moddhe, tarar moddhe judi bujo paran judi bul thai ba tara mo hodan judi buji no paron, te mane mui siyen ekkan bujo para guribatte ekkan kamona guri. Tara siyen gome dale pije guribar. Jinissan olode edokke Mizoramot bises guri. Mizoramot je biharani oye, mor dharona mote Borobon suriyan bade bad bagini ini bhikkhu songho onumotito noi. Ini bhikkhu songho permission no don. Bad bagi idu onek bihar otte ini je bhikkhu songho permission no don, se karone ini bhikkhu songho control-ot nei. Ekmatro Mizoramot Borobon suriyan bhikkhu songho control-ot mane elo, siyen hi hoide tara Bonobhante ye siyen te onumodon di. Te ekke iyeno Nandopal Bhante onumodon iyen je ami gurir, ar bad bagi agedi jini gojjoni tui je hor ecche Nirban Suk ba aro onyo onyo bihar. Obossoi siyot do je dayok agon. Te tara dayokkun hoddur hobor pan no pan mui hobor no pem. Hoito tara hoito se biharani bepare hoda hole ekka hoito bejar o pei paron. Hintu bejar obar hono karon nei. Main jinissan olode sini ekko ekko bhanteye mone hone gojjon di. Ini bhikkhu songho permission-e noi. Judi bhikkhu songho permission-e odo, bhikkhu songho already thelakkun di. Te hi hoide ui tara se biharani sikke je bor bajar, tenga poije je mane sot bor bajar, tara sini obosso sok dilakkun. Jehetu sini tara control-ot nei. Te se jinissan ui dayokkune hobor no pan. Hobor no panar karone onek somoy idu tara nanakkan tenga poije don, more do hon di bele helicopter-o tenga dei, bus-o tenga dei, ecche nana babotte ghor tulode tenga poije duon, gari hinode duon. Te mane ei tenga poije de atte mane hamot nei guri borbad jadon doi. Te se dujchan do mane amare dile no obo. Siyen do onek somoy sini dega jiyede oi jiye udi sini bhikkhu songho yo hobor no pai. Ba main main bhante gune hobor no pan, sini oi jiyegoi. Te siyen ui je mane hoito je bhante bo gojjegi ba dayokkune hobor no pene ekkan sroddha bicches oi bana gojjon. Tara hoito se dur hobor no pan. E se uboy pokke bhulor karone amar Changma somajottun sidukko tenga borbad jiyon doi. Ba hamani sikke oi jiyegoi. Ba se karone ekke manuchun oi dibo ekkan monanot puro mane asta udi jiyegoi, mon bangi jiyegoi, ba eto tenga dinei idikke olo, bihare dokkani gurun idikke olo, ekkan je mane prai mon bangi jeye oi di ai. Oi di, oi di. Te ikke ami emon ek somoyot pojjei, ikke manuchun prai mon banga banga. Agedi tige lak, joy jogare mane tara Bono Bihar mani dak, Bono Biharo bhanteun puji dak. Ikke ami emon somoyot pojjei, ikke hole bichej no jan. Ami siyen do face gurir, ami hobor pei. Te senotte bekkuno idu siyen mor iye thebode olode janoni thebode, ha je siyen tararo dayokkunoro bhul elo. Tarayo siyan bhalo mondo jani suni tarayo hoito guri no paron. Te bhante dairo jara gojjoni tara je pela sela guri toyon tararo bhul age obossoi, oni? Odi, odi. Te ikke ami jini gurir iyen hintu main Nandopal Bhanter mane onumodone gorar, bhikkhu songho onumodone gorar. Te iyen hono sidikke obar hono karon nei. Tara iye poredi judi sanye oi di oi, tara hi hoide amare jiyen hodak sat siyen hoi paribak, tara do ene siyen age. He, ar olode se bana ami future-anore baje no dibong, ikkine present je biharani age, dejot ba Arunachal ba hinedi Tripura Nandopal Bhanter je branch-ani age ai, sini hibabe soler tara sini sadok. Bhantere hono dayoge committee-ye se bepare hono hissu bodnam guri paron kina, ta sijjo mondoli hingiri mondir saladon, tara hi hodon, se bepare tara je jachai bachai guri se paribak. Accha. Hintu iyan first time Bhanter idu mane bihar, uban do kutir oye, iyen hintu bihar, iyen hintu bihar oye ijebe, a bhante jiyot gore siyot ekkan bhanter ekka punyo bej. Oi. Punyo bej age mone gorongge ai. Jadi oi ebong dayokkuniyo talloi punyo gotte, mane hi hoide ekkan il oi para punyo guri paron de ai. Jehetu mondir do mondir, jemon school ole ek dagi primary, honi? Ek dagi hinede bele ei je high school-or moddhe hinede bele ei je siyot secondary mane age honi, high secondary age, college age, bele varsity age. Te Nandopal Bhante siyot olode te mane bekkani di perfect. Te jemne pollettun duri sigebo, last porjonto Buddho dhorman ja age se dur sigebo de. Ami hoito se dur no pari, duri more hole mui hoito high school song pure parim boi di. Mui hintu se college varsity Buddhism obi pari ai, mui sige no parim. Hintu Nandopal Bhante dai tara Bono Bhante loi, tara olode Buddho dhorman aga hoide gora tara sini bek hoi di paron. Oi. Te se olode se anye ekko bhante loi amiyo tham gurir. Mui mone gorong dayokkunor je iyot ontoto pokke monan ekkena je pure paribak. Sedokke hono mane iye tenga poije borbat no jebak ba se anye iye bicches guribar ekkan iye agede ai. Sombhabona agede, bhanter proti ekkan bicches guribar sedokke ekkan jothajotho bhanter gunani age. Siyan hom biyai mui de. Accha, thik age. Te bhante ecche amare gome dale ecche ei mondirano tulonar uddessogan gome dale bangi dilo aro dol gurinei hoyekkani jinis je public-or ba hi honde dayok dayikar je hi honde ekkan monot ekkan je hi honde ojana age siniyo gome dale bhante bangi dilo. Te iddur honde bhante ecche tore to somoyan ecche ama loge dinei o tale bhante iye tore pratna gorong bhante. Te iddur honde juju Changma Times-o loge bekkune somar bodi thakko. Patturu turu.